Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аҟәа иазгәарҭеит Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра амш. Сентиабр 27, 1993 шықәса ашьыбжьышьҭахь ақалақь иалцан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аиааира ду амш аҽнынӡа иаанхон хымш. Сентиабр 16, 1993 шықәса ашьыбжьон аԥсуаа мраҭашәарахьтәи афронт ала излагаз ажәылара алогикатә нҵәамҭахь инеиуан. Ҳаибашьцәа мраҭашәареи мрагылареи иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рҿаԥхьа рышьҭахьҟа ихьамҵыр амуи, шықәсык инеиҳаны Аԥсны абжеиҳарак зымпыҵахалан итәаз ақырҭқәа. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа араион ақыҭақәа рхы иақәиҭтәны, аҳҭнықалақь агәы рҽазааигәартәуан. Сентиабр 27 аҽны дара аҳәынҭқарра аиҳабыра рхыбра иакәшеит, аха уаҟа иҩназ Қырҭтәыла напхгара рхаҭарнакцәа аҩныҵра рзымгәаӷьит. Убри аан ахыбра аҟнытә аснаиперцәа ҳаибашьцәа ҭадырхон. Анаҩс иӡбан аиҳабыра рхыбра ахымцажәҵара. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Абарҭ сҩызцәа роуп. Ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегь? Оо, Аԥсны ҳаҳҭахзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдырыр дҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Ака. Абарҭ аҷкәынцәа, абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы ҟашәҵа. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртә адырҩаҽны, сентиабр 28, 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа амҩа иқәлеит ареспублика мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыҟнытә ахақәиҭтәра 24 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҭаацәа. Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахақәиҭтәразы аоперациа цон 11 мшы. Уи напхгара арҭон усҟантәи атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб ахада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Ари амш аҽны иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц азы еизоит хыԥхьаӡара рацәала ауаа, Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ҩаԥхьа аҭоурых абӷьыцқәа еихаршәоит, ҳхьаақәа ҳгәалашәоит, ҳгәыҵҟьақәа ҳәоит. Ҳҩызцәа иаҳцәыӡыз ԥхыӡла избалоит, зны-зынла гәалақәак рымоушәа збоит. Анцәа ду, сыҳәашьа дазыԥшу, адгьыл аҿы аибашьра уаҳа иҟамлац. Жәҩан аҿы амра хаҵа иҟалац. Ҳҵеира ԥхьаҟа рлахьынҵа лашахац. Сгәахьа сыргац, са сцоит хәылбыҽхала баҟа. Шьыҵәрақәак шьҭасҵалоит ашәҭқәа ҵаҟа. Ацәаҿгьы инасыркуеит, икаххаа илашоит. Аибашьра аветеранцәа ирҳәоит, Аҟәа ампыҵахалаҩ иҟынтә ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь аиааира шааигәахоз азы агәыҩбара шрымамыз атәы. Аԥсны иамоу аҭынчреи ахьыԥшымреи рзы иҭахеит хыԥхьаӡара рацәала уи аҵеицәа. Урҭ рыхьӡ акы амыршәра зуалу ҳара ҳауп, рҳәон дара. Ҳара иаҳбаз аҩыза аҿар ирымбааит, аԥхьа инаргылан. Уброуп сара исҳәар исҭаху, агьырахь срыкәшоуп зегьы, иахьа ныҳәа дууп, иахьа ҳақалақь даҳарцәыз, ахы ианақәиҭыртәыз иаҿуп абарҭ, Сыԥсы сакәыхшоуп, вот абарҭ рылоуп, абарҭ рылоуп зегьы еиқәзырхаз. Егьырахь саҳәшьцәа зегьы, шәарҭ аԥхьа игыланы, аԥхьа игыланы, аӡӷабцәа, ҳаҳәшьцәа игыланы иҟарҵаз ахаҵаҵәҟьа изыҟаҵомызт, ахаҵаҵәҟьа. Убасҟара мчын, убасҟара иӷәӷәан. Еигәырӷьаран, ҳагәгьы ҳахьуан, ҳашьцәа, ҳҩызцәа ҳавырчааз, егьирахь нас ҳаигәырӷьеит нас. Ҭагылазаашьа ҳзыԥшыз усҟан аамҭа-аамҭа. Ԥыҭҩык аҷкәынцәа бзиақәа ҳацәҭахеит, аха баша иҭахеит ҳҳәартә иҟаӡам аԥсҭазаарахь. Са изҳара мацәоу Анцәа иааиҵааит, уаҳа еибашьра Анцәа иааумҵан, аҿар изҳауа абри аҭоурых аԥсуак дыҟанаҵы, аҭоурых дмырӡуа Анцәа иааиҵааит, аҷкәынцәа ахаан Аԥсны имаацызгьы абра иааны зхы ақәызҵаз урҭ аԥхьа инаргыланы, Владислав Григори-иԥа, аԥсаҭа бзиахааит. Аибашьра еилгеижьҭеи 24 шықәса шыҵуагьы уадаҩуп ацәаныррақәа рыҵәахра. Аветеранцәа иргәалашәоит ирывыршьааз рҩызцәа. Урҭ аамҭа хьанҭақәа раан зегьы ҳаӡәыкын, иҳамаз ҳхықәкы акакәын, аиааира аагара, уи наҳагӡеит, рҳәон аветеранцәа. Гәырӷьаран, ҵәуаран, хәмарран, ччаран, аҵәуара рызҳәа иоуп, нас, аиааира амш азыҳәан ҳаигәырӷьан. Ҳалаӷырӡ аауан, аӡәи-аӡәи ҳаидныҳәалон. Аиааираҵәҟьа иахьа Аԥсынтәыла иазаазгаз уамак ирацәаҩымкәа инхеит, имаҷхеит, иаҳа-иаҳа имаҷхо. Убырҭ аԥхьа инаргыланы ирбаз аиааира нагӡаны ирбо, рхәыҷқәа рмоҭацәа рыла игәырӷьо, аҿар изызҳауа, убри мырӡкәа ишьҭырхуа, уи аамҭа бзиа Анцәа изааиҵан сызҳәо. Шәаднаҳәлаз аныҳәамш, иахьатәи амш шәагымзаат, абзиарақәа шәыман Анцәа шәҟаиҵаат зегьы. Ҳџьабаа зегьы иаҳцәымӡо Анцәа иҟаиҵаат, убри иоуп. Еиҵагылоу абиԥарақәа ракәзар, ибзианы ирдыруеит рабацәа знысыз амҩа хьанҭатәы. Иахьа иҳамоу аҭынчра ҳзаазгаз зегьы рҿаԥхьа ҳхырхәоит, рҳәон дара. Сара сабгьы далахәын аибашьра, есымша иаҳзеиҭеиҳәон иара ишигәалашәоз, ҳара иаҳдырразы. Иахьатәи амш азы саб иԥсҭазаара далаҵит, аха иара ииҳәақәоз ажәақәа есымша сгәы иҭоуп, исхамышҭлароуп, избанзар, аиааира ыҟамызҭгьы, ҳаргьы ҳҟамлар ҟалон. Егьа аамҭа царгьы, ҳара зегьы иаҳуалуп аԥсадгьыл ахақәиҭра иахьыԥшымра изхақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ акамыршәра. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы, цәыббрамза 28 рзы иалагоит Приднестровиатәи Ареспублика Ахада Вадим Красносельски Аԥсныҟа иусуратә визит. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит Аԥсни Приднестровиеи Республикеи рхадацәа Рауль Ҳаџьымбеи Вадим Красносельски реиԥылара. Убри инаҷыданы иазгәаҭоуп Аԥсни Приднестровиеи рыбжьара ҩ-ганктәи ашәҟәқәа анапрыҵаҩра. Ари аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра. Иара убас Гәдоуҭа араион ахадареи Дубасартәи араион ахадареи Дубасар ақалақьи рыбжьара ахәҳахәҭра-економикатә, анаука-техникатә, акультуратә усеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара. Аофициалтә визитла Аԥсны иаҭааит Шьамтәылатәи апарламент аделегациа. Иахьа урҭ рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизараҟны. Шьамтәылантәи аделегациа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира иазку аусмҩаԥгатәқәа рҽрыладырхәуеит. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа Шьамтәылантәи асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит урҭ раара шыхҭыс дуу Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаараҿы. Агәыӷра ааирԥшит Шьамтәыла Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа Аԥсныҟа раара ҩ-ҳәынҭқаррак реимадара арӷәӷәареи ганрацәалатәи реизыҟазаашьақәа рырҿиареи ишацхраауа. Валери Кәарҷиа агәынамӡара ааирԥшит Шьамтәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа инарыдҳәаланы, иҳәеит аибашьра ахлымӡаах зхызгаз Аԥсны Шьамтәыла зҭагылоу аамҭа хьанҭа шеилыркаауа. Иазгәеиҭеит Шьамтәыла ишынхо аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа рдиаспора. Агәыӷра ааирԥшит Шьамтәылеи Урыстәылеи ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ирыбзоураны иаарласны уаҟа ицо аибашьра еилгап ҳәа. Шьамтәыла апарламент аделегациа хадара зызуа Санаа Або Заид Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы иҭабуп ҳәа иалҳәеит ас еиԥш аԥхарра зҵоу адкыларазы. Илҳәеит дара шазгәыдуу Аԥсны аиааира амш иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа рыҽшрыладырхәыртә еиԥш алшара ахьроуз. Санаа Або Заид иара убас иазгәалҭеит Аԥсни Урыстәылеи реиԥш иҟоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа Шьамтәыла рыхә ҳаракны ишыршьо. Санаа Або Заид иҭабуп ахылҳәааит ааигәа Аԥсны аделегациа Шьамтәыла иахьаҭааз. Уи лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ҩ-ҳәынҭқаррак реиҭанеиааира Шьамтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа аҿиара амҩа иқәнаҵоит. Анаҩс ҩ-ганк агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит Шьамтәыла аамҭа хьанҭа ишҭагылоугьы Аԥсныҟа аделегациа аара ахьалыршахаз ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа аҿиара иалагап ҳәа агәыӷра шунаҭо. Иахьа изҭақәоу ижәдыруеит, аха Убригьы инамкылакәа иахьа абрахь иахьааз, са сыхәҭаахь зегьы рызегьы даара ахә ҳаракны ишьаҿашьоит, избанзар, ари ҳәынҭқарра дууп, ҳәынҭқарра дууп, иахьа даргьы ҳаргьы ҳазхысхьоу амҩагьы рдыруеит, егьи иҳазеиԥшу рацәоуп азыҳәан, иааит, иаҳхаҵгылеит, иахьа ҳгәырӷьара уаҵәы ашьҭахь иҳамоу аиааира мшқәа рыҽрыладырхәуеит. Сара сгәанала, абри иахьа иҟаҵо хәыҷык изегь хара ҳазго, хара ҳзырԥшуа, агәыӷра ҳазҭо шьаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шьамтәыла аделегациеи Аԥсны Жәлар Реизара ахаҭарнакцәеи реиԥылара иацҵан аконференц-зал аҟны. Уаҟа аделегациа ахаҭарнакцәа рзыԥшын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Араҟа иалацәажәон ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа ԥхьаҟатәи рыҿиареи рырҭбаареи. Наала Қеиԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи ахада изкыз апроект «Владислав иацы, иахьа, уаҵәы» аҳәаақәа ирҭагӡаны аихшьаалатә хәылԥазы мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уи иазкын Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 24 шықәса ахыҵра. Аҳәынҭқарратә филармониа азал ҭәын ахәаԥшцәа рыла. Владислав Арӡынба изкыз агәаларшәаратә хәылԥазы аҿы иҟан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, апарламент адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҟынтә иааз адиаспорақәа рделегациа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Ахәылԥазы аҟны ирыԥхьон аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа, асценаҿы ишәаҳәон, икәашон. Ахәаԥшцәа идырбан Аԥсны раԥхьатәи ахада иқәгыларақәа зныз авидеоматериалқәа, архивтә фотосахьақәа. Арахь иааԥхьан Владислав захьӡыз ахәыҷқәа, урҭ ирыҭан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Уамҵәуан уасыԥшқа хәыҷ-гәыраз, уи имҩа рыбжьгьы иаҳалоит, шәарҭак шәҭашәа ҳаргьы удыруаз, шәхаҵкы ҳәа дырҩегь дылбаауеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар ишазгәеиҭаз ала, ауснагӡатә аҿы иалкаан арепатриациа атема. 201 инареиҳаны ҳаҷкәынцәа Гәымсҭа илахәлабга ицеит. Убри аамҭазы дарбан уи еиԥш иҟоу, згәы иааназыргаратә иҟаз ҳџьынџьуаа ирызку ахеилак, адиаспора рыԥсадгьыл ашҟа архьарԥшра ҳәа абасала аусԥҟа знапы аҵазкуаз. Ари Владислав ида даҽаӡәы изымгәырӷьар ҟаларын, истратегиатә хәыцреи истратегиатә инаԥшреи ыҟамызҭгьы. Апроект «Супер» аҟны аиааира згаз Валериа Адлеиԥҳа лцәаныррақәа ҳацеиҩылшеит, Аԥсны ауааԥсыра зегьы ирыдылныҳәалеит аиааира амш. Сара даараӡа сеигәырӷьеит арахь аԥхьара ахьсырҭаз. Даараӡа бзиа избоит сыԥсадгьыл, даараӡа пату иқәысҵоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа аиааира амш аԥсуаа зегьы. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Апроект «Владислав иацы, иахьа, уаҵәы» хацыркын 2016 шықәсазы, уи уажәшьҭа итрадициахеит. Иара еиҿыркаауеит Аԥсны раԥхьатәи ахада ифонди аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки. Аманда Ԥуниаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра амш аҽны Аҟәа араион Баслаҭа ақыҭан иаадыртит аибашьра аветеранцәеи аԥсадгьыл ахьчараан иҭахази рфотосахьақәа ахькыду аҭӡы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәа араион Баслаҭа ақыҭаҿы инхоит 2000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Изыхҟьазаалакгьы, иахьанӡа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахази аветеранцәеи рфотосахьақәа зырбо ҭыԥк ыҟаӡамызт ақыҭаҿы. Аиааира ду 24 шықәса ахыҵра аламҭалазы ари азҵаара ӡбан. Шьҭарнахыс ақыҭа администрациа ахь имҩахыҵуа рыбла иаахгылоит ҳаиқәзырхази ахақәиҭра зхы ақәызҵази рфотосахьақәа. Иазгәаҭатәуп уажәы Баслаҭа ишынхо ареспублика егьырҭ араионқәа рҟынтә иааз, избанзар, дара рыҩнқәа ҭсышәыртәит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Афырхацәа иҭахази зыԥсы ҭоуи рфотосахьақәа ирыхәаԥшит ақыҭаҿы инхо, аԥсадгьыл алахьынҵа згәы азыбылуа анхацәа, аветеранцәа, аҵаҩцәа. Аҭӡаҟны рфотосахьақәа убоит аибашьра анцози уи ашьҭахьтәи аидысларақәеи раан аҩныҟа изыхнымҳәыз 11-ҩык. Дара рыбжьара амаҳәи абхәындеи Денуар Асланӡиеи Гиви Шьынқәбеи, иара убасгьы Вениамин Багдасариани Валери Карасеви дара рҩызцәеи. Баслаҭа ақыҭа ахада, Аԥсны афырхаҵа Владислав Габниа иҳәеит аветеранцәеи иҭахази хашҭра шрықәым. Абра имиӡеит абарҭ ауаа. Абра инхаӡомызт, аха аибашьра ашьҭахь абарҭ рҭаацәа абра инхоит, рхәыҷқәа абри ауп, рмоҭацәа ауп, абри абра, абри иааины иахәаԥшлап рхәыҷы, ари даара иаднаҳәалоит абри ақыҭа, абас исыԥхьаӡоит сара. Ицәажәоз ирҳәон 24 шықәса раԥхьа игаз аиааира ишалнаршаз аԥсуа милаҭ реиқәырхара. Иҭабуп иавагылаз, иаԥшьызгаз. Уи анаҩсны раԥхьаӡа иҭабуп анацәа, изааӡаз абри аҩыза афырхацәа. Иҭабуп абџьар зкыз, аиааира ҳзаазгаз, иахьа ҳаԥсҭазаара ҳазҭаз, ҳҳәынҭқар ҳазҭаз зегьы. Шәышықәсала, зқьышықәсала аԥхьаҟа еиҭасра амамзаат, аиааира иҳамоу мыӡаат, аҟәышра ҳауаат, аманшәалара ҳауаат, ашьақәгылара ҟалаат Аԥсынтәыла. Арҵаҩы Алла Шьынқәырԥҳа лыԥшәмеи лашьеи иҭахеит 2001 шықәсазы Кәыдырҭа Гелаев напхгара ззиуаз атеррористцәа ргәыԥ анааныркылоз. Сара сзы аиааира мшуп иахьатәи амш. Исгәалашәоит, Тҟәарчал абас арадио хәыҷык ықәгылан, зегьы абни ҳнеины ҳазыӡырҩуан, Аҟәа ргеит анырҳәа, ҳара ушьҭа Аԥсны аиааира шагоз ҳдыруан, ишәыдысныҳәалоит зегьы аиааира мш. Аиааира амш зыԥсы ахҭнызҵаз, уи аҭоурых ирхадмыршҭуазароуп еиҵагылоу абиԥараҿы. Уарада иӡышуаз ахаҵа, аҵыхәтәантәи зыхәра шәазҳәоз, анра иахьымӡаз аҭаца, асаби иаанӡа иҭахоз. Ҳаҷкәынцәа аиааира иаргаз, ҳаҷкәынцәа аиааира ирзынхаз, ҳаԥсуа дунеи шәакәыршоуп, шәыԥсыцқьақәа срыкәыхшоуп. Иабаидыри уи зымбац, иахнагәахьоу Аҟәа? Иабаидыри уи Аԥсны аҭоурых ду шамоу, ақәылаҩцәа шьаҟа ҩжны аԥсуа идгьыл иамоу? Шәнеибаци ахәра шәирыла, уҵеицәа уӡрыжәуан уара, агәаҟраҿ анхара мца-мырцәа, уџьынџьаҿ ужәлар ӷьацоит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәаларшәаразы иааныркылоит афронттә фырџьанк-фырџьанк. Анаҩс, Баслаҭаа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху амҩаду аҿықәан игылоу аибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амобилтә еимадара Аҟәафон 2008 шықәсазы раԥхьаӡа акәны еиҿнакааит Егры инаркны Ԥсоунӡа Аԥсны аҭоурыхтә ҵакы змоу аҭыԥқәа рҿы аԥсуа бираҟқәа рышьҭыхра иадҳәалоу апроект. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны аҳабла ҿыц аҟны иқәдыргылеит даҽа бираҟ ҿыцк. Ари ахҭыс иалахәын Аҟәа ақалақь ахадара, ақалақьтә еизара адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Цәыббра 27 аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иамшуп. Ари амш инақәыршәаны Аҟәафон еиҿнакаауа апроект аҳәаақәа рҭагӡаны, Аҟәа аҳабла ҿыц ашҭа хадаҿы ишьҭыхын 18 метра иҟоу абираҟ. Аиааира иациуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭразы иҭахаз. Абираҟ ашьҭыхра иадҳәалоу амитинг иалагаанӡа аҳабла ҿыц аҟны иҭахаз афырхацәа рҳаҭгәын амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Амитинг аартуа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа. 24 шықәса раԥхьа абри абираҟ азыҳәан 3000-ҩык аԥсуа ҿар рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Хашҭра рықәымзаат аԥсуа ҵеицәа рхы зқәырҵаз аус, ахьыԥшымра, ахьыԥшымра абираҟ шьҭыхны ԥхьаҟа ижәгаратәы алшара шәырҭаат иахьа абра игылоу зегьы. Иахьа ҳабла ҿыц Аҟәа ақалақь хҭыс ду шыжәбо еиԥш иахашәыршәырит Аԥсны абираҟ ԥшӡа. 2008 рзы аҿар рыбзоурала абас абри аҩыза аидеиа рызцәырҵит, абри атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы зехьынџьара игылоуп Аԥсны иҟалазеи ҳәа. Ҳцеит Аквафон. Аквафон иахаҵгылеит, изшыжәдыруа еиԥш, Аквафон еснагь абри Аԥсны аҳәынҭқарра аӡыргара, апатриоттә акциақәа рзы даара изҿлымҳауп. Даараӡа пату ақәҵатәуп Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсны абираҟ еиҳау асимволуп Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан. Егры, Ԥсоу, Мықә ашҭа, Аныуаа рхәы, Аҟәатәи амшынтә баӷәаза, абираҟ автор Валери Гамгиа иқыҭа Кәтол уҳәа Аԥсны акрызҵазкуа аҭыԥқәа рҿы иахадыргылахьеит аԥсуа бираҟқәа амобилтә еимадара Аҟәафон абзоурала. Ишәыдаҳныҳәалоит Аҟәа ахақәиҭра амш. Иҳәатәуп, ари апроект шьҭа, ишырҳәаз уаанӡа еиԥш, 10 шықәса ахыҵуеит, убри аамҭа иналагӡаны зехьынџьара Аԥсны иҳаргылт 18 абираҟ. Урҭ абираҟқәа баша аҭыԥқәа рылхӡам ихдыргылаз. Уи иадҳәалт Аԥсны еиуеиԥшым аҭоурых аҟны ихадоу ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа. Иахьагьы аҳабла ҿыц аҟны баша илхӡамызт ари аҭыԥ. Аибашьраан иаҳдыруеит ара еиуеиԥшым ахҭысқәа ииасын, убри азоуп абри аҭыԥ залхызгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуаа рҵеицәа абираҟ иахьцалакгьы ирыцын. Ажәыларақәа раан ргәы шьҭнахуан, иарӷәӷәон. Еиқәдырхеит ҳбираҟ, аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуа амш аҽны, ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа гәазыҳәарак ауп ирымоу. Уи аҭынч ԥсҭазаара иадҳәалоуп. Иахьатәи амш Аҟәа ахақәиҭра иамшуп. Сара исҭахуп Аԥсны аҭынчреи агәырӷьареи ыҟазарц. Сара бзиа избоит ари амш. Сара сҩызцәа ирзеиӷьасшьоит аҭынчра ҟаларц, аибашьрагьы ҟамларц. Сара иреиӷьасшьоит зегьы ҭынчра ҟаларц, аибашьра уаҳа иҟамларц. Аҟәафон ахаҭарнакцәа рпроект аринахысгьы иацҵахоит. Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы иахашәыршәырлоит Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирсимволу аԥсуа ҳәынҭқарра бираҟ. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 26 шықәса ахыҵит Аԥсны аҳазалхратә еилакы. Сентиабр 27, 1991 шықәса рзы Аԥсны аҳазалхратә маҵзура аԥҵаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҵнариа аилак аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит. Зҽалызкааз гәыԥҩык иранашьан аграмотақәа, ирыхҵан аҳаҭыртә хьыӡқәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҵнариа аилак аусзуҩцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит аҳазалхратә еилакы знысыз амҩа акыр аџьабаа шацыз, Аԥсны ганрацәалатәи аинтересқәа рыхьчара аус аҿы алагала шмаҷым. Иҳәеит Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа аԥсадгьыл ахьчаразы ишгылаз, ишмаҷым уи ахақәиҭра зхы ақәызҵазгьы. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аҿиара мҩа иануп. Араҟа аус руеит 340-ҩык инареиҳаны аҳазалхыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аилак анышьақәгылоз инаркны 26 шықәса рыҩныҵҟа акыр иазааԥсахьоуи ҿыц еиҵагылаз аҿари. Идууп аилак алагала Аԥсны абиуџьет ашьақәыргылара аус аҟны. Ахырхарҭақәа еиҳарак ҩба ыҟоуп. Раԥхьа иҳаргыло ари ҳбиуџьет иалаҳгало ахарџь, ҳазалхратә баџь ҳәа, пошлина ҳәа изҿу. Иахьатәи аамҭазы, абри август анҵәамҭазы, миллиардк ҳахыст, абас ҳааиуеит. Ҳәарада, проблемақәа ыҟоуп. Уи уажәы срылацәажәаӡом, аха иҭагало маҷӡам. Ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәагьы даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи амш рыдырныҳәаларц иааит Урыстәылатәи рколлегацәагьы. Урҭ Урыстәылатәи афедералтә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы ихьӡала иаԥхьеит адныҳәаларатә шәҟәы. Зҽалызкааз аусзуҩцәа ирыҭан аҳаҭыртә шәҟәқәа, иранашьан амедалқәа, ирыхҵан иҷыдоу ахьӡ ҳаракқәа. Иара убас иалкаан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аилак аусзуҩцәа 100-ҩык инареиҳаны. Служу Республике Абхазия. Иахьа Аԥсны аҳазалхыҩцәеи аныҳәа рыцазгәарҭараз Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи рколлегацәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Жәаҳәарада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аҳәынҭқарра аҿиара аус иаланагалоит зда ԥсыхәа ыҟам ахәҭа. Наала Қаҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥган асахьаҭыхразы ақалақьтә еицлабра. Уи рхы аладырхәыр рылшон аԥшаҳәахьы имҩахыҵыз зегьы. Аус нагӡатәы еиҿыркааит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭеи ақалақьтә ахәыҷтәы арҿиаратә центри. 20 шықәса инареиҳауп амшын аԥшаҳәа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿаԥхьа амҩаҿы ашкол хәыҷқәа рҟазара аадырԥшуеижьҭеи. Акаҭран аҿы ирацәаны ацәаҳәақәа алданы, доусы иҭыԥ алхны урҭ рфантазиа аадырԥшыр акәын. Иҭырхраны иҟаз асахьақәа ртематикагьы хымԥада Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра амш иадҳәалан. Аҭыхра иалагаанӡа аиҿкааҩцәа руаӡәык ахәыҷқәа иҟарҵаша ишыҟарҵаша рабжьигон. Асахьа иҭышәхуа убыс иҟазароуп. Зхы иақәиҭу асахьа ҳәа иԥхьаӡоуп. Атанкқәа ҭыхуа, асамолиотқәа ҭыхуа иаҭахӡам убриаҟара аибашьра адҳәалара, иадышәҳәала аҭынчра, иадышәҳәала убри ашәҭыхымҭа аԥшӡара, шәықалақь иадышәҳәал, ишәҭаху шәгәы иҭоу аус иадҳәалан иҟашәҵа. Рада Герхелиаԥҳа раԥхьаӡа акәны лхы алалырхәуеит ари аицлабра. Уажәазы лҩызцәа дрызымхаӡакәа аҭыхра даҿуп. Зны аҟаԥшь, ҽазны ажәҩан ԥшшәы ала иҭылхыз асахьа мелла акәыршара далагоит. Абжанӡа дыннеи ҳлазҵааит лсахьаҿы иаалырԥшырц илҭахыз. Сара асовмин ауп иҭысхуа. Аибашьра анцоз, ақырҭцәа ара, ари аҟны иҩнатәаны, иҩнатәеит, аԥсуаа ирарҳәеит, ари ԥшӡаӡа иҟоуп, ишәбылӡом ҳәа. Исгәаԥхеит сара араҵәҟьа ахәыҷқәа зегьы еизаны ашколқәа рҟынтәи еизаны ишәуеит аиааира, Аԥсны ахы ианақәиҭыз. Ирласны бзалгару? Сыздырам, уажәыҵәҟьа салгоит ҳәа џьысшьоит. Сара иахьа иҭысхуеит аиааира амш азкны. Сара иҭысхит аҩны, ашәҭқәа, амра ҭысхит. Сара иҭысхит сахьынхо. Есышықәса ари аицлабра иалахәуп асахьаҭыхраҿы ақәҿиарақәа аадырԥшуа Аҟәа ақалақь ашколқәа рҟынтәи хҩык-ԥшьҩык аҵаҩцәа. Ирацәоуп ари амш азы ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы ҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иадҳәаланы еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа. Хаҭала ахәыҷқәа асахьаҭыхра иахьаҿу ирыцклаԥшуан Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭеи ахәыҷтәы арҿиаратә центри рхаҭарнакцәа. Урҭ агәахәара рнаҭоит ахәыҷқәа рыԥсадгьыл ахь абзиабара ахьрымоу, уи асахьахь аиагарагьы ахьрылшо. Зегьы аусура иаҿуп, аҵыхәтәаны иҭырхуа иаабап. Сгәы иаанагоит, ари амш хашҭра ақәымкәа иаанхоит ҳауаажәлар зегьы рзыҳәан, иахьагьы уаҵәгьы наунагӡагьы. Агәеизҳареи алахҿыхреи аазырԥшуаз ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа хыркәшарахь аннеи, ашьҭахь аиҿкааҩцәа аҳамҭақәа рзыршеит. Ари амш дара ргәалашәараҿы акыраамҭа иаанхарц азы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра амш иадҳәаланы имҩаԥырго ауснагӡатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны, автоклуб имҩадароу Аԥсынра еиҿнакааит аибашьраан аҵак ду змаз амҩақәа машьынала рнысра. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахақәиҭра ашҭаҿы шьыжьнаҵы абираҟқәа зхашәыршәыруаз амашьынақәа аизара иалагахьан. Урҭ зегь рымҩа хан аибашьра анцоз, Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәраан аҵак ду змаз амҩақәа рнысра. Иара убас иԥшьоу аиааира аагара зхы ақәызҵаз аҵеицәа гәымшәақәа рбаҟақәа рҿы ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара. Ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи идәықәлаз ари акциа алахәылацәа аԥхьа имҩахыҵуан Афон ҿыцҟа. Выезжаем в сторону Афон ҿыцҟа ҳдәықәлоит, раԥхьа анхәа ҳхаланы абаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵоит. Уи ашьҭахь иара Афон ҿыц ақалақь аҿы игылоу абаҟа амҵангьы ашәҭқәа шьҭаҳҵоит. Анаҩс Ԥсырӡха ҳнеиуеит. Нас Ԥсырӡха ҳалсны аҩадатәи Ешыраҟа ҳцоит, иара убас Каманҟа ҳалбаауеит. Уаантәи Иашҭхәа ҳнеины Аҟәаҟа ҳгьежьуеит. Акциа иалахәыз ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу ауснагӡатә Аџьынџьтәылатә еибашьраан зхы иамеигӡаз афырхацәа ргәалашәара ишазку. Ҳаҷкәынцәа абри аибашьраан иҟарҵаз аус ирбо, ираҳауа, еилыркаауа иҟарҵаз аус убри ирҳарбар ҳҭахуп. Машьынала аныҟәара иалахәыз раԥхьа ишьҭан 50 километр рҟынӡа амҩақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак абзоурала Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҟны имҩаԥган аспорттәи арлахҿыхратәи уснагӡатәқәа. Дарбанызаалак иман алшара урҭ зегь рылахәхара, ашашкақәеи ашахматқәеи рыхәмарраҿы рхы ԥыршәон аҿар. Иара убас иҟан акәашарҭатә ҭыԥгьы, брейк-данс бзиа избо рҟазара аадырԥшуан. Уи иацәыхарамкәа, изҭахыз зегьы рзы еиҿкаан акәакь, уаҟа ауааԥсыра рхы-рҿы ршәуан аԥсуа символика иаҵанакуа адырга ҷыдақәа рыла. Иара убасгьы иагәылԥҟаны иҟоу Аԥсны асимволика асахьақәа аазырԥшуаз ақьаад жәпа амашьынақәа ирықәырҷабны ашәыгақәа рыла ршәра иаҿын. Анаҩс иалагеит Владислав Арӡынба имемориали Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟеи рышҟа автомашьынала аныҟәара. Иахьатәи амш ҳара ҳзын даара иныҳәа дууп, иҟалаз зегь ҳгәаԥхеит даара, иаҳхамышҭроуп ари амш, иаҳгәалашәалароуп есымша, Аԥсны ахақәиҭразын зхы ақәызҵаз. 14 шықәса раԥхьа иҟалаз аибашьра иаҳзааргаз аиааира пату ақәаҳҵоит, хашҭра ҳамаӡам, еснагь иаҳгәалашәалоит. Иахьа Аҟәа ахақәиҭра мшуп. Ҳара иахьа имҩаԥаҳгон акциа, ҳхала ҳархәит, уи даара иаҳгәаԥхеит, зегьы даара ибзианы еиҿкаан, ақәагьы алеира иалагеит, аха уи иаҳԥырхагамхаӡеит. Аҟәа, сықалақь, сыԥсҭазаара. Абас ахьӡын арежиссиор қәыԥш Екатерина Чубукова Аҟәа ақалақь иазкны иҭылхыз афильм. Уи аӡыргара мҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Акинофильм аӡыргара шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Екатерина Чубукова раԥхьаӡа Аԥсныҟа дааит 2012 шықәсазы. Аԥсабара аԥшӡара, аԥсуаа рысасдкылашьа ихнахыз арежиссиор қәыԥш илыӡбеит Аԥсны аҳҭнықалақь иазку афильм ҭылхырц. Аԥсны аԥшӡара адәахьы иубон анаҩсгьы, инарҵаулан иҭылҵаарц ажәлар, иқәынхо ауааԥсыра, убарҭ рыԥшӡара, рдунеи, рыҩнуҵҟатәи рдунеи аарԥшны, ановеллақәа рыла иааидкыланы иугозар акиносахьа ҭылхырц абас ахықәкы ҟалҵеит. Арежиссиор қәыԥш лысценари ишаҳәо ала, афильм шьақәгылазар акәын ановеллақәа быжьба рыла. Рыцҳарас иҟалаз, урҭ ановеллақәа зегьы аус рыдулара дахьымӡеит, лаҳәшьа машәырла дахьҭахаз иахҟьаны. Хәышықәса рнаҩс Аԥсны аҳҭнықалақь иазкыз «Аҟәа, сықалақь, сыԥсҭазаара» аӡыргара мҩаԥысит. Акиносахьа аԥҵараан аҭыхыҩцәа лассы-лассы асценари аҟны ихыҭҳәаауа ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара аадырԥшуеит. «Аҟәа, сықалақь, сыԥсҭазаара» аҟны ицәыргоуп ииашаҵәҟьаны иҟоу ауаҩытәыҩса иԥсҭазааратә мҩа. Уи инаваргылан, арежиссиор иаалырԥшит Аҟәа ажәытәи аҿатәи. Иара убас афильм аҟны иарбоуп иналукааша аҭоурыхтә хҭысқәа. Афильм автор, арежиссиор Екатерина Чубукова аӡыргараҟны дыҟамызт, иаалышьҭыз авидеонҵамҭаҟны илҳәоит. Сара исҭахын адунеи иқәынхо амилаҭқәа зегьы Аԥсны аӡбахә раҳарц, сара сеиԥш агәыбылра рызцәырҵырц ҳәа. Афильм аӡыргара иалахәыз ирҳәеит, ирбаз ргәы ишахәаз, агәыӷра аадырԥшит, афильм егьырҭ ахәҭақәа рбартә еиԥш аҭагылазаашьа роуп ҳәа. Асмаҭ Шакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 30 Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз Аиааира амш аҽны, Аԥсны зегьы имҩаԥгахоит акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Акциа хацыркхоит Аҟәа 12 сааҭи 30 минуҭи рзы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа аиҳабыра рыҩнаҿаԥхьа. Аизара иалагоит асааҭ 12 рзы, акциа хыркәшахоит ахақәиҭра ашҭаҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиа аԥсабарахьчара рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи ацқәеи ргәаҭара аҟәша излаанацҳауала, уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, аамҭала ақәа леилоит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит. Ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәареи аҳауа цәаакыреи ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 11, ҽынла 18 градус, Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 14, ҽынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 18, ҽынла 25 градус, Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 18, ҽынла 25 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 25. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 18, ҽынла 26, Пицунда уахынла 18, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 18 градус, Афон Ҿыц уахынла 20, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 19, ҽынла 26 градус, амшын аӡы аҟәандара 24 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.